Иахьа Аҟәа аамҭак азы имҩаԥысит астолгьежьқәа ԥшьба. Урҭ ирылахәызи излацәажәоз атемақәеи ишьҭырхуаз азҵаарақәеи еиуеиԥшымызт. Актәи астолгьежь азкын Аԥсни Урыстәылеи рыдныҟа економикатә усеицура, апроблемақәеи аперспективақәеи. Астолгьежь аҿы ирзааҭгылеит аҩганк русеицура, азини аиҿкаареи ирыдҳәалоу азҵаарақәа, аҩ-ҳәынҭқаррак еицырзеиԥшны атауар еикәыршара ахырхарҭа арҭбара, Аԥснынтәи аалыҵ аҳәаа ахгараан ицәырҵуа аԥынгыла хадақәа ҳәа егьырҭ азҵаарақәагьы. Ари атема дазааҭгылеит Аԥсны аекономика аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура аиҳабы Инар Гьецба. Убри афорум даара ихадароуп Аԥсны Урыстәыла ҳаизыҟазаашьақәа рзыҳәан, избан акәзар, абра ҳазлацәажәо азҵаарақәа, нас урҭ рызхәыцшьа ҳарзааҭгылоит. Сынтәагьы абра еибаҳәо азҵаарақәа, нас иалкааны хаҭа-хаҭала абарҭ азҵаарақәа рҿы иҟаҵатәу, ишыҟаҵатәу, насгьы аамҭа иркьаҿны, аамҭа иҭагӡаны убарҭқәа рынагӡараҿы. Атуризм усхк аҿы аусеицура иазкыз астолгьежь мҩаԥигеит аҳәынҭқарратә мазареи ахатәреи рзы аилак ахантәаҩы Вахтанг Ԥиԥиа. Аинформациа аганахьала, Аԥсны атуризм аҿы иара иацхраауа амаркетинг методқәа рышьақәыргылара, атуризм ахырхарҭаҿы аинфраструктуратә ԥынгылақәа уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылеит. Ҭырқәтәыла, Болгариа уҳәа атуризм аганахьала иҿиоу атәылақәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, атуристцәа ҳтәыла иадҳаԥхьаларц азы инаҳагӡаша аусқәа рацәоуп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы атуризм аҿы иара иагәыцәны иҟоуп аинфраструктура ашьҭыхреи ашәарҭадара аԥҵареи, иҳәеит Вахтанг Ԥиԥиа. Раԥхьаӡа иргыланы иаҳҳәарц иаҳҭаху убри ауп, Аԥсны абри атуризм иацраҳәо иарбанызаалак обиектқәа роума, аԥсшьарҭақәа роума, ақьафурҭақәа роума, иарбанызаалакы русушьа арманшәалара. Избанда ҳара асервис анышьҭаҳамх, асервис ԥхьаҟа ианаҳмышьҭы, ааигәа-сигәа иҟоу аҳәынҭқаррақәа рҿы асервис ашьҭыҵра иаҿуп. Ҳаргьы убри иазку аилацәажәарақәа абра имҩаԥаҳгарц ауп иахьатәи ҳастолгьежь еиҳараӡак изызку. Аԥсны аекономика азы акрызҵазкуа абанк сектор аизырҳара. Абри атема иазкын ахԥатәи астолгьежь. Аԥара-кредит политика, амилаҭ ԥарашәаратә система аԥра аҿиара, адунеи зегьтәи апрогрессивтә ԥышәа ахархәара, абанк система иаланагало аԥара аизырҳара, акредит аиуразы аресурсқәа рырҭбаара, абанк хсаалагатә система аизырҳара уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылеит астолгьежь алахәылацәа. Аԥсни Урыстәылеи аинформациатә технологиа аҿиаразы русеицура иазкын аԥшьбатәи астолгьежь, амилаҭтә економика аҿиараҿы аинформациа-коммуникациатә технологиақәа реизырҳара, уи азы иманшәалоу аҭагылазаашьа аԥҵара, атехнологиа анаплак ҿыцқәа реиҿкаара, аинвесторцәа радыԥхьалара, аинфраструктура азхьаԥшра ҳәа ирылацәажәеит ари астолгьежь аҿы. В этом году предусмотрели такую площадку для того, чтобы на форуме обсудить те вопросы, которые сегодня являются актуальными для, наверное, всего мирового сообщества. Это вопросы построения цифровой экономики, цифровой трансформации, инновационного развития. Мы считаем, что и для нашей страны эти все вопросы являются актуальными. Кроме того, мы планируем, что на этом круглом столе произойдёт подписание всяких соглашений. В частности, у нас культурно-благотворительный фонд «Ашана» заключит соглашение одной из крупнейших компаний в сфере развития блокчейн-технологий, это NEM Foundation, которая занимается по всему миру буквально этими проектами. Иазгәаҭатәуп, арҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа ҩ-ҳәынҭқаррак ирыбжьоу аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла Аԥсны аекономика ашьҭыхра иацхраауа азҵаарақәа жәпакы рыӡбара шалыршоу. Дениза Гергиаԥҳа, Артур Каландиа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.